S4C, dysgu Cymraeg. Mae arlwy S4C i ddysgwyr yn newid. O ganol Ionawr fe fydd na awr o raglenni bob bore dydd Sul i'r rheini sy'n dysgu Cymraeg. O Grwydro Cymru, Waw! Mae fe mor fach! Am ffordd i fyw. Perffaith. i raglenni am ffasiwn, bwyd a sgyrsiau cartrefol. Da ni wedi dod i San Steffan. A mae o'n le da i hel meddyliau. Dyma'r tro cyntaf erioed i fi fod i Essex. Dyma di'n treats bach i fi hyn. Ti beth yn tyfu allan o fag? Ti'n iawn. Bydd na grynodeb o newyddion o'r wythnos gydag Alex Humphreys. A byddwn ni'n busnesau mewn bob math o dai. Helo! Edwan, mae gen i lwyth i sbio ar. O, waw. Diddorol tu hwnt. Fe fydd na fideos ychwanegol ar gyfer pob lefel o ddysgwyr Cymraeg ar y cyfryngau cymdeithasol hefyd. Am fwy o fanylion am y gwasanaeth newydd i ddysgwyr, ewch i s4c.cymru/dysgu Cymraeg.